Selâm aleykum, sayğılı teleseyirciler! Bugün yanvarniñ üçüncisi ve Qırım işğaliniñ 1041-incisi. Studiyada Müslim Ümerov buluna, bizim bugünki efirimizde böyle haberler. Ukraina Stepan Banderanıñ hatırasını añdı. Adiy bir qaraman degil de, o ideologdır. Amerikalı senatorlar sanktsiyalarnıñ quvetleştirmesine qol tutalar. Bizler Putinge qarşı areket köstermege mecburmız. Türkiyede nevbetteki terakt. Ölmüş kibi davrandım, onıñ içün daha uzun süre ateş açmadı. Ukrainada Stepan Banderanıñ doğğan kününe bağışlanğan marş keçti. Kiyevde biñden ziyade insan şeer soqaqları boyu meşaller ile keçtiler. Bundan soñ ukrain milletçileriniñ qılavuzı Stepan Banderanıñ 108-nci yıllığı munasebeti ile halq toplaşuvını keçirdiler. Aktsiya iştirakçilerini politsiya hadimleri ozğardı. Yürüş tınç keçti. Böyle kibi aktsiyalar Ukrainanıñ diger şeerlerinde de keçti, olar arasında Lvov, Zaporojye, Dnepr, Odessa, Jıtomir, Lutsk ve Slavânsk. Stepan Bandera adiy bir qaraman degil de, o ideologdır. Alev duşmanlarğa qarşı yollanılğan küreş timsali, Vatanımıznıñ qorçalav timsali. Rusiye blogeri Sergey Aksönovnı Stepan Bandera aqqında postnı yazğanı içün mahkemenen qorquzdı. Marşlar keçken soñ ekinci künü işğal etilgen Qırımnıñ yolbaşçısı Sergey Aksönov yazdı ki, yañı yıl ukrainlilerde zalım ve milletçi Stepan Banderanıñ doğğan kününen qayd etmesinen başlandı. Rusiye blogeri Andrey Malgin tarihiy aqiqatnıñ bozuluvı içün Aksönovğa cinaiy işnen qorquzdı. Öz blogta Malgin nevbetteki sözler yazdı. Nürnberg materiallarında Bandera cinayetçi olaraq degil de, qurban olaraq belgilene. Aksönov efendi, siz Nürnberg tribunalınıñ neticelerini deñiştirmege isteysizmi? Bunıñ içün cinaiy madde belgilendi. Nege o hainlik ete? Sovet propagandası senelerce çalıştı, bu vaqıt devamında Banderanıñ obrazını cinayetçi, sadist ve faşistlerniñ hızmetçi olaraq belgiley ediler. Çünki o, milliy azatlıq areketiniñ parlaq temsilcisi edi. Demek, sovet halqlarınıñ duşmanı. Ukrainliler içün o, emiyetli şahıs, çünki Ukrainanıñ serbestligi içün öz yaşayışını berdi. Bandera, Gitler işğali vaqtında faşistlerden Ukrainanıñ mustaqilligini talap ete edi. Qırımda islâm terroristleri aqqında film kösterilecek. Terrorizm ideologiyasınıñ qarşılığı planını ömürge ketirmesi boyunca Qırım talebelerine İrina Çernovanıñ Sovremennaya verbovka, Ostorojno, zombi dokumental film kösterilecek. Film Dagestanda radikal ekstremistik teşkilâtınıñ faaliyeti aqqında ikâye ete. Krımskaya solidarnost birleşmesiniñ koordinatorı Dilâver Memetovnıñ fikirince, böyle kibi filmler cemiyette islâmnıñ obrazına menfiy tesir ete. Nelzâ v kaçestve istoçnika Din aqqındaki malümatlarnı tapqanda, haberler ya da bir qaç ekspertlerniñ fikirleriniñ diñlemesi mümkün degil. Eger bizler İslâm aqqında bilecek olsaq, Quran ya da Peyğamberimiz Muhammedniñ hadisleriniñ bilgilerini almalımız. Uşinskiy adına Aqmescit gimnaziya talebeleriniñ ana-babalarınıñ ğayreti ile qırımtatar tili mecburiy til olaraq belgilendi. İşğal etilgen Qırımda üç til, qırımtatar, ukrain ve rus devlet tiller olaraq sayıla. Lâkin mekteplerde tek rus tili mecburiy til olaraq ögrenile. Qırımtatar ve ukrain tilleri fakultativ olaraq ögrenile, qırımtatar talebeleri ziyade olğan birinci ve dörtünci sınıf talebeleriniñ Ana-babaları mektep yolbaşçılığını qırımtatar tilini mecburiy mektep programmasına kirsetmege mecbur ettiler. Uşinskiy adlı birinci gimnaziyada birinci, dörtünci sınıf ana-babaları bu özüniñ ögüne qoyğan maqsatnıñ üstünden çıqqanlar. Amma diger sınıflarda öyle şey yoq. Şu sebebiyle ana-babalar isteseler, yazsalar mümkün. Ukraina vaqtında sekiz bala olsun bir sınıfta dep talap etediler. Rossiya Federatsiyanıñ qanunlarında öyle şey yoq. Mına bu beş balanen fen, qırımtatar tilini fen olaraq ögrenüvini teşkil etilgen şimdi. Qırım Yuqarı Şurasınıñ sabıq on bir deputatlarınıñ işleri mahkemede buluna. Bugün doquzını baqıp çıqtılar, olarnı devlet hainliginde şekleyler. Qırımnıñ ukrain prokuraturasınıñ malümatına köre, deputatlar bir qaç qararlarnı qabul etti, neticede qanunsız Qırım Cumhuriyetini teşkil ettiler. Tafsilâtlıca Elvina Setbulayevanıñ levhasında. Apellâtsion rayon mahkemesi devlet hainliginde qabaatlanğan Qırım deputatlarını qaysı mahkeme baqacağını belgilemege başladılar. Birinciler sırasında Yefim Fiks, Edip Gafarov, Anatoliy Zaiçenko ve Sergey Şuvaynikovnıñ işlerini baqalar, amma olar mahkemege kelmediler. Mahkeme toplaşuvında Şuvaynikov kelmedi. Eger de işni devam etsek, bir kimse qarşı degil. Yoq, qarşı degil. Qadılar subetleşmege çıqalar ve qararnen qaytalar. Qaysı mahkeme işni baqacağını ilân eteler. Qabaatlanğanlarnıñ işlerini Desnânskiy rayon mahkemesi baqacaq. Mahkemeden evel taqiqat işleri alıp barıldı, olarnı ğıyaben qabaatlamaq mümkün. Kerekli deliller de bar endi. Olar Ukraina birdemligini bozğanında qabaatlanalar. Olar Anayasasında ve Qırımnı Rusiyege qoşulmasında iştirak ettiler. Desnânskiy rayon mahkemesine daa eki işni yolladılar. Bu, Qırım Yuqarı Şurası reisiniñ muavini Grigoriy Yoffe ve sabıq deputat Sergey Tsekov. Vitaliy Nahlupin ve Svetlana Savçenkonıñ işlerini qaysı mahkeme baqacağı daa belli degil. Apellâtsion mahkemesi olarnıñ qorçalayıcılarını yanvarnıñ onunda bekley. Nahlupinniñ qorçalayıcısı mahkeme ne vaqıt olacağı haber etmediler, onıñ içün işni devam etip olamaycaqmız. Sabıq deputat Konstantin Baharovnıñ işini Podol rayon mahkemesi baqacaq. Remzi İlyasov ve Vladimir Klıçnikovnıñ işlerini qaysı mahkeme baqacağı yarın belli olur. Devlet hainliginde qabaatlanğanlar on beş yılğace azatlıqtan marum etilecekler. Elvina Setbulayeva, Eldar Esmatov, Zaman, ATR. Amerika senatorları Ukraina ve Gürcinistannı ziyaret ettiler. Cumhuriyetçiler Con Makkeyn, Lindsi Grem ve demokrat Emmi Klobuşar yañı yıl arfesinde kelip, prezident Pötr Poroşenko ile ATO zonasında ukrain askerlerini hayırladı. Bu sene amerikanlılar Gürcistan ve Şimaliy Osetiya arasında sıñırda bulundılar. Amerika siyasetçiler qayd eteler ki, Rusiyege qarşı ve şahsiy Vladimir Putinge qarşı sanktsiyalar daa da şiddetli olmalı. Biz 2017 senesinde ücüm etkenimizde ümüt etemiz. Olğan malümatlarğa köre, Rusiye prezidenti Amerikada saylav vaqıtlarında haker ücümlerini keçirgen edi. O, bütün dünyada demokratiyanı yoq etmege niyetlendi. Yañı sanktsiyalarnı keçirmege de vaqıt keldi. Oña ve energoberaberlikte bank sektorına qarşı sanktsiyalarnı kirsetmege kerekmiz. Eger bizler Putinge qarşılıq köstermesek, o öz tecavuzını devam etecek. Bizler Putinge qarşı areket köstermege mecburmız. Türkiyede yañı yıllıq teraktınıñ qurbanlarını defin etecekler. Devlette matem, şahısnıñ belgilenmesi aqqında informatsiya taqiqatnıñ meraqları içün tarqatılmay. Yañı yıl aqşamında terrorist Taksimdeki belli Reyna klubına kelip, insanlarğa qarşı ateş açmağa başladı. Bundan soñ qaçtı, cinayet içün mesüliyetni öz boynuna İGİL teşkilâtı aldı. Terakt neticesinde 39 insan elâk oldı, daa 65-i yaralandı. Olardan dörtü ağır yaralar ile hastahanede buluna. Qurbanlar arasında diger devletler vatandaşları bar edi, klubta eki ukrain vatandaşı de bulundı, olardan kimsesi zararlanmadı. Tek el silah sesi duyduk. Ben önce sinirli ya da alkollü bir kişinin öylesine ateş açtığını düşündüm. Ama birkaç saniye sonra makineli tüfek olduğunu anladık. İlk sesi duyduktan sonra zaten hemen yere yatmıştık. Ben masanın arkasına saklanmış yerde oturuyordum. Sanırım omuzum göründü ki bana sıktı. Yerdeyken bize doğru ateş açıyordu. Havaya doğru değil, doğrudan saklandığımız yerde üzerimize doğru sıkıyordu. Eğer yere tam uzanmış olsaydım tüm vücudumu tarayacaktı. Ben oturuyordum. Beni doğrudan hedef aldı. Vurulduktan sonra yere uzandım. Ölmüş gibi davrandım, onun için daha uzun süre ateş açmadı. Braziliya türmesinde qanlı dögüş olıp keçti. Eñ azdan 60 insan yaralandı, bir qaç mabüs qaçtı. Vaqia kündüz merkeziy Amazoniyadaki Manausi şeerindeki türme qapuları mabüslerniñ tuvğanları içün açıq olğan vaqtında yüz berdi. Şiddetli dögüş eki afyoncılıq taqımları Braziliyada eñ büyük olğan San-Paulo karteli ve Manaus şeeriniñ yerli taqımı arasında olıp keçti. Soñkisi Rio-de-Janeyronıñ emiri boyunca areket ete. Halqara uquq qoruyıcı teşkilâtlar Braziliyanı türme sisteması içün tekbih eteler, çünki tolu apishanelerde daima qanun bozulıqlar ola. Infelizmente houveram mortos. Maalesef ölüler var. Cesetleri dışarıda bulduk. Onları öldürüp pencereden atmışlar. Hapisten kaçanlar var. Kaç kişinin kaçtığını şimdilik bilmiyoruz. Ama kaçanları yakalamak için operasyon başlatıldı. Qırımda hayriye kontserti keçecek. Yanvar 8 künü Profsoyuzlar medeniyet sarayında Teselli ansambliniñ yubiley kontserti keçecek. Onıñ yolbaşçısı belli horeograf Munir Ablayev. Teşkilâtçılar Açıq yürekler hayriye teşkilâtı, toplanılğan paralar hayriyeye yollanılacaq. Kontsert musafirleri DJ Bebek, Asan Hayredinov, Arsen Bekirov, Elina Sosnovskaya, Arsen Osmanov ve digerleri. Biletlerni Hazine tükânında satın almağa mümkün. Bunınen yayınımız soñuna keldi. Bizler ile oluñız. Körüşmek üzre.